Nga lu ai jahpawt rai u ga, dai hpawt anhte ndai zawn re na mungga hte hpe garan kachyan lu na hkawhkang jaw ya majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt anhte yawng arau jawm hkam la lu na mungga ga baw gaw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga nga ai ga baw re ai. Dai ni na aten hta anhte a Myen mungdan gaw anhte myu hte mungdan hpe gaw gap nga ai ahkying aten re ai. Anhte yawng gaw ndai grai shakut shaja let ndai hkrun lam hta anhte gawm sa nga ai aten re ai. Ndai lam hta anhte ni amyu myu, anhte myit mada ai lam ni amyu myu nga ai, anhte a myu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, ndai zawn e anhte a myit mada ai awng padang ni hpe jaw ya lu ai gaw, Karai Kasang langai sha re ai hpe anhte myit dum ra ai. Anhte a myu hte mungdan, ndai shinggyim myu hte mungdan hpe anhte gaw gap nga ai hte maren, anhte wenyi a myu hte mungdan hpe mung anhte gaw gap ra ai. Karai Kasang hpe anhte ni gaw, anhte shinggyim masha, up hkang ai ni a shara de anhte gaw n mai galai bang ai. Karai Kasang hpe gaw hpa hte mung anhte n mai shara galai ai ngu hpe anhte myit dum ra ai. Anhte hpe lam shagu hta awng padang lam jaw ya lu ai gaw, Karai Kasang langai sha re ai, anhte a myu hte mungdan hpe jaw ya lu ai mung, Karai Kasang langai sha re ai ngu hpe, anhte dai ni na mungga ga baw hte anhte arau myit yu sa wa ga. Nambat langai hku na anhte shinggyim myu hte mungdan ngu ai lam hpe anhte ni myit mang sa wa ga. Ndai gaw 1 Samuela laika daw kaba 8 daw kaji 4 kaw na 9 hpe anhte ni arau jawm di yu ga. Dai re ai majaw, Israela agyi salang ni yawng zuphpawng nna, Samuela hpang de Rama de sa nhtawm, yu u, nang dingla mat nit dai. Na nsha yan mung na a lam n hkan ma ai. Dai rai nna, masha amyu dingdang hta a htung hte maren, anhte hpe up na hkawhkam sharawt ya mi, ngu nna shi hpe hpyi mu ai. Anhte hpe tara dara na matu hkawhkam jaw mi, nga nna hpyi ai lam hpe Samuela n ra wu ai rai nna, Yehowa kaw hpyi san wu ai. Yehowa mung Samuela hpe, amyu masha ni nang hpe tsun matsun madat ya mu. Shanhte nang hpe kau ai n rai, ngai shanhte a hkawhkam n tai na hku ngai hpe kau ai she rai ma ai. Ngai shanhte hpe Egutu mung na shaw woi wa ai shani kaw nna, dai ni du hkra ngai hpe kau nna, maigan hpara ni hpe daw jau ga ai akyang hte maren, nang hpe mung di da ndai. Ya shanhte a ga madat ya mu, rai timung, shadum jahprang nna shanhte hpe up na, hkawhkam wa a htunghking madun dan u, ngu wu ai. Ndai chyawm mungga gaw hti yu ai shaloi, anhte Israela amyu masha ni gaw, Samuela a kashu kasha ni, shanhte hpe up hkang na wa, yi hpang ni Samuela n nga mat ai hpang, shanhte hpe up hkang na wa, n hkru n kaja ai hku, n teng n man ai hku, up hkang ai hpe shanhte gaw n ra ai majaw, hkawhkam hpyi ai. Shanhte hpe masha htung hte maren, mungdan a htung hte maren hkawhkam jaw u, nga na shanhte hpe hpyi ai. Ndai hpe Samuela gaw n ra ai. Hpa majaw nga yang, shanhte ni gaw ndai Karai Kasang a shara hta, shara malai bang na matu shanhte gaw hpyi nga ai. Dai hpe Samuela gaw n ra sharawng ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang hte shanhte gaw arau tsun ai, shi gaw Karai Kasang hpe tsun ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe bai tsun ai, nang hpe n ra na n re ai. Ngai shanhte a garai tai nga ai, shanhte a hkawhkam tai nga ai hpe shanhte n lu hkap la ai, n ra ai majaw re ai, nga na shi hpe bai tsun dan ai. Anhte Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang shi hpe, shanhte ni hpe Egutu mung kaw na hkye mawai shaw la ai chyeju hpe pyi shanhte gaw n dum. Dai hta sha n-ga shanhte ni gaw Karai Kasang na shara kaw, kaga e hpara shaje ni hpe bai bang ai sha n-ga, ya hpang shadum gaw, shanhte hpe up hkang na, hkawhkam hpe jaw u, nga na ndai hku hpyi ai gaw du ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai hpe chye nga ai. Ndai Israela amyu masha ni, shi na shara gaw, gade ma masha galai, shara galai bang tim i, masha shinggyim masha hte ma rai rai, ndai hpara shaje hte ma rai, gara hku rai na shara galai bang tim. Hpang shadum gaw shanhte a hkawhkam ajet, shanhte a garai, shanhte hpe ja wa awng padang jaw ya lu ai gaw, Karai Kasang langai sha re ngu hpe shanhte gaw hkam la wa na sha re, shanhte ndai hpe chye na wa na sha re, dai hpe Karai Kasang gaw chye nga ai. Shanhte hpang i gaw, shanhte jam jau hkum yang gaw, Karai Kasang kaw sha bai shanhte sit shang sa wa na, Karai Kasang kaw sha bai shanhte, Karai Kasang hpe bai hpyi nem na, jaw htawn marau Karai Kasang hpe bai shanhte karum hpyi na rai nga. Dai hpe Karai Kasang gaw chye nga ai, dai majaw Karai Kasang gaw Samuela hpe ahkang jaw shun ai, jaw dat ya u i, shanhte ra nga ai hkawhkam hpe jaw dat ya u. Karai Kasang hpang i ndai ni, shinggyim sha shanhte hpe up hkang ai shaloi, shinggyim sha gaw n teng man ai, n hpring tsup lu ai Karai Kasang zawn, tsawra myit n hpring tsup lu ai. Dai hpe sha shanhte chye wa na ra i, dai hpe Karai Kasang gaw shanhte hpe, dai majaw shanhte hpyi ai hte maren jaw na matu ahkang jaw dat ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ndai myu hte mungdan hpe gaw gap na matu hkawhkam jaw ya sai i, anhte hpe hkawhkam jaw ya sai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, anhte shinggyim myit hku na sha, anhte shinggyim chye machye hku na sha i, shinggyim masha hpe sha anhte gaw naw ai hku na sha, shinggyim up hkang ai hku sha, Karai Kasang gaw ra sharawng ai n re. Anhte a myu hte mungdan hpe gaw de ai shaloi, gaw gap ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang a mungga hta gaw gap ra ai. Mahte a laika daw kaba 7 daw kaji 24 kaw na 27 hta, anhte yawng chye ai hte maren i, ndai lungrawk ntsa hta nta gap ai wa gaw hpaji rawng ai wa rai nga na Karai Kasang gaw tsun da ai i. Dai hte maren da, anhte a myu hte mungdan hpe mung, lungrawk ntsa gaw anhte gaw de ra ai. Lungrawk ngu ai gaw anhte Karai Kasang a mungga re ai i. Karai Kasang a mungga hte hpe anhte ni gaw foundation tawn di na anhte gaw anhte a myu hte mungdan hpe gaw de ra ai. Dai hku re yang she, anhte ni gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ai, anhte myit mada da ai, awng padang ai lam hpe anhte gaw lu la na re ai. Ndai hpe anhte ni gaw n mai malap ai. Anhte shinggyim myu hte mungdan hpe gaw gap nga ai rai timung, anhte wenyi hte arau, mungga hte arau, anhte ni gaw ndai, anhte a wenyi, ndai myu hte mungdan hpe gaw gap ra ai, ngu hpe anhte myit dum ra ai. Dai hta shan ga, nambat lahkawng, Yesu tsun dan ai myu hte mungdan hpe anhte ni bai myit yu sa wa ga. Anhte Chyum laika hta amyu hpe garan ginhka na tsun ai lam ni law law nga ai, amyu mung law law nga ai i, ndai lam ni hta amyu hpe garan ai hte seng na i, ndai gaw anhte ga shadawn langai mi mu lu ai. Dai gaw, baw i gaw Marku laika daw kaba 7 daw kaji 27 hta, ndai nat shung ai num masha wa kanu gaw Yesu hpe sa na i, shi a kasha hpe shamai ya na matu sa tsun ai. Dai shaloi Yesu gaw shi i, kadai n mu hkra shi gaw makoi di na nga taw i, shi hpe dagu shamai ya na hpa n ya tsun ai ni n mu hkra shi gaw makoi di nga taw. Dai shaloi, ndai nat shung ai num masha wa kanu gaw sa na Yesu hpe shamai ya na matu tsun ai shaloi, Yesu gaw shi hpe tsun ai i, anhte i nye a kasha ni hpe shamai ya na matu she shi gaw sa wa ai i, i kasha ni, shi a kasha ni hpe hkye la na matu sha shi sa wa ai, gwi ni na matu n lawm ai nga tsun ai, mayam ni na matu ni n lawm ai. A tsun mayu ga, dai gaw gwi ngu pyi tsun sai i, ndai dai ram du hkra, ndai Israela amyu masha ni na matu sha lawm ai, nanhte na matu n lawm ai, dai hpe wa gwi ni, mayam ni, dai dam du hkra pyi Karai Yesu tsun dan ai. Dai shaloi, ndai num masha gaw, ndai kanu, ndai num masha kanu gaw tsun ai. Shi na shi gwi ma rai tim, mayam ma rai tim i, shi gaw gara hku ma rai tim hkam la ai. Saboi ntsa kaw na hkrat ai i, ahkyep sha hpe sha gaw, hta shan a hkawhkang nga na re, nga na shi gaw tsun ai. Ndai ram du hkra shi shagit shanem ai i. Ndai shaloi Yesu gaw shi a kasha hpe shamai ya, ndai lam gaw hpa hpe tsun yu ga i ngu, amyu hte seng na garan ginhka ai lam law law hpe Yesu gaw htawng madun dan ai i. Ndai hpe anhte ni, Yesu gaw bai nna shi gaw, ndai hpe bai Yesu gaw jaw ai lam hku na bai sharai ai gaw, ndai Galati laika i, Galati ni gaw shagun dat ai laika, kaba 3 daw kaji 21 kaw na 29 gaw, Yesu gaw Helata nga n nga ai i, Israela nga n nga ai, mayam ngu n nga ai, mayam n re nga mung n nga, matsan ai sahte hpa n nga ai i, myu hte mungdan n bung ai ngu mung n nga, makam n bung ai ngu mung n nga, shi gaw yawng langai sha re ai. Anhte yawng gaw langai sha re ai ngu hpe Yesu gaw ndai mi na shi i ndai myu garan ginhka ai lam ni hpe shi htawng madun ai dai hpe Yesu gaw bai shajaw ai i, anhte yawng gaw langai sha re ai ngu hpe bai shajaw ai. Ndai gaw, gara gaw anhte wenyi lam hta i, anhte a makam lam hta anhte yawng langai sha re ai ngu hpe Yesu gaw bai shajaw ai. Ndai gaw anhte ni wenyi lam hta i anhte gaw, anhte a wenyi hta mung anhte wenyi myu hte mungdan hpe anhte gaw gap taw nga ai, gaw gap ra ai ten re i. Ndai gaw mung anhte Chyum mungga hta yu yu shaloi, ga shaka dingsa hta, ndai nation ngu ai ndai English ga ndai hpe Hebrew hku na shanhte lachyum law law nga ai. Dai kaw na lachyum langai mi gaw i, Goyim ngu ai kaw na sa wa ai, Gowi ngu ai ndai ga si gaw, hpa re i ngu yang shi gaw, shinggyim masha nga i, shinggyim masha kaw pyi masha langai sha n re i, masha law law, amyu masha law law ngu hpe shi tsun ai. Nna ndai gaw shi gaw amyu masha law law nga ndai, Abraham kaw na yu hkrat wa ai ru rat ru sai ni yawng mung lawm sai i, anhte shinggyim masha yawng mung lawm sai. Ndai gaw shi gaw shinggyim masha law law ngu ai hpe tsun ai lachyum re ai. Dai majaw ndai Yesu gaw ndai anhte shinggyim hku na chye na ai amyu hte mungdan, anhte garan ginhka nga ai ndai amyu sha lam, ndai ni hpe bai Yesu gaw tsun ai n re i? Yesu shi sa wa ai, shi bai gaw gap nga ai ndai amyu hte mungdan gaw, anhte wenyi hte seng ai amyu hte mungdan re i? Ndai wenyi hte seng ai ndai mungdan gaw yawng lawm ai, shinggyim masha yawng lawm ai ngu hpe Yesu gaw bai tsun dan taw ai. Anhte gaw Hkristu ngu ai baw hta anhte ni gaw langai sha re ai ngu hpe anhte ni yawng wa arau ndai chye na lu na re ai. Ndai lam hpe anhte ni gaw Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 15 hta mung, Madu Yesu gaw anhte hpe tsun dan nga ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Anhte yawng gaw Hkristu ngu ai baw hta anhte gaw yawng arau kaba rawt wa na re ai ngu hpe, anhte a myu hte mungdan gaw Madu Yesu Hkristu re ai, anhte a wenyi lam hta anhte a hkum tsup ai anhte chyawm baw de, anhte yawng arau, i arau, uhpung uhpawng gaw de na shara gaw Madu Yesu sha re ai ngu hpe, ndai chyum mungga hta anhte chye na lu ai. Ga hpungdim hku na gaw, dai ni anhte ni myu hte mungdan hpe gaw de taw nga ai hte maren i, anhte chyum mungga hta mung shawng nnan Karai Kasang ndai myu hte mungdan hpe shawng gaw de na matu shaga la hkrum ai gaw Abraham, anhte a makam a wa i, Abraham re ai, Abraham kaw na she anhte ni Karai Kasang gaw shi hpe shalaw jahtam ya na, nga na tsun di na i, ga sadi jaw ai hte maren, dai kaw na anhte myu hte mungdan ni gaw gaw de wa ai i, mungdan Israela amyu nga ni, ndai kaw na anhte amyu ru sai ni pra hkrat wa ai i, ndai gaw Karai Kasang gaw shi anhte hpe ga sadi jaw da hte maren, ndai myu hte mungdan hpe gaw de wa ya ai. Ndai gaw hpa majaw i nga yang, anhte ni mung Karai Kasang hta machyu chyung na matu, Karai Kasang hpe shakawn na matu i, anhte ni arau Karai Kasang hte uhpung uhpawng langai hku na Karai Kasang hte anhte jawm bung de sa wa na matu, Karai Kasang gaw ndai myu hte mungdan ngu hpe i gaw gap na matu ahkaw ahkang jaw ya ai, shaga la ai re ai. Dai majaw anhte ni mung myu hte mungdan hpe gaw gap ai ten hta, Karai Kasang a mungga hpe n mai malap ai. Dai hta shang ga, anhte shinggyim myu hte mungdan hpe gaw gap ai sha n re ai sha, anhte wenyi myu hte mungdan hpe mung gaw gap ra ai. Anhte nawku hpung hta Karai Kasang hpe baw da let, Karai Kasang hpe anhte ni gaw langai sha re ai, Karai Kasang hta anhte ni gaw gaw de nna, anhte a wenyi mungdan hpe mung gaw gap sa wa ga, ngu na, dai ni na ga baw hte anhte yawng hpe arau myit yu sa wa ga, ngu na n-gun jaw dat ai law. Yawng wa Karai Kasang grau na shaman ya u ga.